Það er greinlegt að það þarf ekki heimsfræga listamenn til að sprengja allt. Það hefur ekki verið að fjölmennu djasskonsert á Íslandi í manna minnum eða minnstakost ekki síðan við vorum með Níls Henning síðast í Háskóla bíó. Og það þarf ekki að fara orðum þá nafna hér koma félagar og vinir úr djassvakningunni frá 1977 til að spila með þeim. Og ég sé að hér í salnum er fullt af góðum mönnum sem voru í djassvakningun á árum áður, allt frá því að Guðmundur Steingrímsson byrjaði að þenja húðirnar í Hafnarfirði. En þegar Guðmundur Ingólfsson kom fyrst frá Noregi 77 og þeir byrjuðu á næstu grösum í stúdentakjallaranum og í djúpinu, þá voru þið skiptist með Pálma Gunnarsson og Gunnar Hrafnsson á bassa. Og það er Gunnar Hrafnsson sem verður með þeim nöfnum í fyrstu lögunum. Gjörðu svo vel. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ég vil benda þeim á sem hér aftast að hér smá pláss fyrir fram að fremstu röðin og hétti hlýðar á gólfinu. Það nú allsíð á djasshátíðum að sitja á gólfinu og þeir sem treysta til þess endilega koma hér á gólfin. Það heyrist betur en hér fyrir aftan í sal. En nú fáum við gest. Já, flest ykkar hafa hlustað á Guðmundana þegar þeir upphófu djassvakninguna 78. Í stúdentakjallarunum á næstu grösum og í djúpinu. Þá var ungur piltur með þessu tríói sem kom stundum, Björn Þórðarson gítarleikari og eins og meistaratrommarinn Guðmundur Steingrímsson og málarinn sem á myndirnar hér á veggjunum Sveinbjörnsson, þá var hann á Hafnarfirði. Og djassvakningin var bardaldin keim af göflurum því að djassvakning var stofnuð í Hafnarfirði og eins og Guðmundur Steingrímsson sagði í blaðaviðtali þá þeir gera ekkert í djassunum í Reykjavík þannig að hún var stofnuð þar og Björn Thoroddsen Thank you.
þetta var Björn Þórólfsson og Guðmundur Steingrímsson hefur kennt á trommur alla tíð, allt frá Pétur Östlund og til Mattíasar Hemstokks núna. Og sonur hans Steingrímur var stundum undir handleiðslans en hann nú kominn með tyrkneska trommu, dúbak og ætlar að spila með þeim sextúa. Gjörðu svo vel. Feðgarnir! Thank you.
Og þá fáum við nýjan bassaleikara. Því að þegar Gunnar Hrafnsson og Pálmi Gunnarsson hægt að spila með Guðmundunum, þá kom Tómas R. Einarsson og Skúli Sverrisson og loks í þennan fræga djassháskóla Þórður Högnason. Og hatt er tríóið af þjóðlegum fróðleik, tvö lög er það ekki. Thank you.
Áður en lengri haldið vil ég færa hér eina kveðju til Guðmundana frá Kaupmannahöfn. Tryggvi Ólafsson, myndlistamaður, hringdi og bað fyrir sérstakar afmælis kveðjur, en hann hefur teiknað mynd í tilefni afmælisins sem hefur verið prentuð sem plakat og þeir Guðmundarnir áritað og til að ná upp í kostnað og svo ef að verður aðgangu til að borga skuldir þessara ágætu djassvakninga sem að Guðmundur Steingrímsson stofnaði fyrir tæpum 15 árum, þar að segja svo að takist fyrir 15 ára afmæli sem Guðmundur Steingrímsson mun halda upp á með okkur öllum hinum í september á næsta ári, þá er þetta plakat áritað af þeim félögum, prentað á hinn vandaðasta pappír og hinn glæsilegasta listaverka eign hér til sölu á 1000 krónur. En þeir Guðmundarnir hafa alltaf verið með nýja og nýja listamenn með sér og fyrir nokkrum árum hóf Guðmundur Steingrímsson blús og djaskvöld fyrir djaskvakningu og þá kom ung söngkona og slóst í hópinn, Andrea Gylfadóttir og hér kemur hún og munnhörpuleikarinn Helgi Guðmundsson. Gjörðu svo vel. Take the A train to go to Tigre with another. If you miss the A train, you find you miss the quickest way to Harlem. Oh, hey, hurry, get on, now it's coming. Well, listen to those racers thrumming. Oh, yeah. Train. Soon you will be a super villain.
Kaplinn, en nú komið að djastríónu Guðmundarnir og Gunnar Hrafnsson og svo saxofónleikararnir Stefán S. Stefánsson og sjálfur Rúnar Georgsson.
Thank you.
Þessar efnisgráð. Félagar Guðmundanna hafa hýllt á hér með tónum og þið hafi gefið þeim góða afmælisgjöf með að koma hér og ekki síður eða þið taki með ykkur veggspjald hér og eftir. En það Bubbi Morthens og ég gef honum orðið og gef honum gott klapp og með honum kemur Helgi Guðmundsson á munnhörpum. Blues on my mind. Yeah, yeah, yeah.
sun coming down on you, baby. It's coming down on you like a ship. It's coming down on you like a ship. Now won't you come and kiss your daddy? Oh, won't you kiss daddy, sweet honey lip? Yeah, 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 yeah. Not